Michel, qu'est-ce qu'il y a? Michel. Attends, tu es bête? Michel, je t'avais dit de pas le faire. Mais non. Mais c'était pas une vanne. Bah oui. T'as souri devant un miroir. Il fallait, oui. Le miroir s'est brisé. Ah oui. Ouais, ça fait... Ouais. Fallait pas jouer au con, Michel. Enfin bref, on peut bosser, ouais. Pour Spicy Kebab. Ouais, je dis parce qu'il y a 3 Y. Oui, bah j'imagine que le 1 Y et le 2 Y étaient sûrement pris. 3 Y, non, tu écris 3 Y. Tu fais des Y, t'en mets 3 à la suite. On s'en fout. Ouais, tu lances l'enregistrement, c'est lancé. Oh Michel. Tu sais pas où aller alors que tu te prends pour un grand nabab. On va faire un tour chez Spicy Kebab. De quoi, Michel? Non, on s'en fout, Michel, que la rime était pas si ouf. Vas-y, nabab, kebab, pardon, mais vas-y, t'en as d'autres, toi? Avec kebab. Vas-y. Non, vas-y, Michel, tu fais le malin. Vas-y, fais une autre rime avec... Non, Michel, tu reviens. Tu me prends pour un con, quoi, Michel? Michel. T'es con, Michel, ouais. Ah oui, tu dormais, oui, vraiment, d'accord. Et t'es con, ça te fait plaisir. Tu sais qu'on est là pour bosser. Michel. Oui, on a une présentation de chaîne à faire. Oui, d'une princesse. Princesse Mini. Non, pas Mini, pas celle-ci. Non, ça s'écrit pas pareil. Voilà. Non mais je vais t'expliquer après. Lance l'enregistre. C'est lance. Waouh! Michel. Bref! Tu sais pas quoi faire de ta vie? Tu erres sur Twitch et tu te dis que t'as rien compris? Va faire un tour chez Princesse Mini. Sur Twitch. Là, tu peux couper Michel. Michel? Putain, tu t'es rendormi. Oh! Michel! Tu t'es rendormi! Mais non mais c'est chiant! Non mais tu t'endors au moment où j'ai besoin de toi! Je te fais chier, Michel! C'est des quoi? Casse-toi! Tu vas rentre dormir chez toi! Non, par contre, Michel, tu me nettoies la baffe que t'as laissée sur la table. Michel, c'est dégueulasse! Michel. Michel! Voilà! Bah oui, Michel, faut bosser! Hein? Bah oui! Oui! Michel. Quoi? T'as déjà bossé hier? Bah, on s'en branle que t'es... Bah oui, bah moi aussi, enfin, on pose pas la question. Là, t'es là pourquoi? Pour jouer aux cartes? Non? Faire des crêpes? Non plus. Pour bosser, voilà, du coup, Michel. Bah, tu lances l'enregistre, c'est lancé, waouh! Michel. Tu sais pas quoi faire pour te divertir et que tu sais pas comment trouver des rimes en ig? Ouais, c'est tout simple. Je suis sur le live de Newig, sur Twitch. De quoi, Michel? Des rimes en ig, t'en as? Vas-y, je t'écoute. Comment ça t'en as pas là maintenant? Je m'en branle, bon, vas-y, tu fais le malin, là. Vas-y. Ah, si t'en as, tu les balances, Michel. Non, t'en as pas. Ferme ta gueule, voilà. Merci, Michel. Plastique. Non, plastique, ça, non. Plastique Bertrand, non plus. Merci, Michel. Non, bah, tu peux te retourner les pouces. Moi, je te fais signe si jamais. Oui, un jour, on trouvera le moyen de plus faire avec toi, Michel. Promis. Ouais. Ah, ouais. Non, mais t'inquiète. Bah, chiale pas, c'est pas grave. Non, con, Michel. Michel.